لله الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب، Imam Tirmidhi a ti ke ni follaqe ya ga fatanpancindini في كراهية الصلاة, i ga da sallen koni, في لهف النساء, yaxarun xupuyiramu. Ay xupuyirame be, an da an kagume walla an xojo dunke xa ga saqa noxon. Konuye sobe na maxa ɲeŋe. Ke ɲa ni Alla faren do xoni. Ay an na ke ɲa fana duya, an nan calli tay. Illa Allahumma jalla ga na ɲi a xullen ga maxa nanti soben tay. An nan calli tay har banen tay. Ay xoni nde ke ke niya kanuye a me du. Sobe ray woreney xa ga nta ɲaana seda. Xa gella ga na ɲi a senni xulle ɲa ni sasa. Xa da wutu xa da xufu xa wi saqa noxon. Fo ma ɲa. Idan, ken kundu a ɲimme ala yaqin nanta senne ɲa ni, a do yiranta ni ku suwamba. Ken moxo a ni xo soxu yirame, i ga tini pyjama. Ken xa xadi nan callite ya xoninte ɲa ni. Illa Allahumma xullen ga na ɲa nda nanti fontey. Na toxo ti soxu fo ɲa ni, a ray ɲaana, ay fo ware yanta tu. Ke ɲa ni gada xoni, ay an nan calliti kummeni. A ga da hadise be, حدثنا محمد بن عبد الأعلى، حدثنا خالد بن الحارث، عن أشعث، ke Ash'ath kundu a ta toxo ɲa ni, وهو ابن عبد الملك. A Muhammad bin Sirin na hadise laga tabi'i xoore ke be toxo ŋa ni Muhammad bin Sirin. عن عبد الله بن شقيق، na hadise laga Abdullah bin Shaqiq, عن عائشة، Abdullah bin Shaqiq da hadise laga o ma Aisha, قالت، O ma Aisha ti, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، Alla fare ɲi neman do muronga kamma, لا يصلي، a nta sallini, في لحف نسائه، i yaqun xupuyiramu. Ay, a nta yaxare ke xupuyirame ɲa wutu, ke be ga sora hen kamma, i ga saqa noxon ŋa. Ay, a nta ke ɲa wutu, a ga fanana duya, na ɲa salli foyi. Xa harsa, nti konuye ɲa. Gella ga na ɲi konuye ga nta no, ke ŋa xata ay telle an na fana duya, an nan calli tay har bane sumpay. Ke hadise kun hadise sahante ɲa na Abu Dawud da bagandi, Imam Nasai da bagandi, Imam Ahmad da bagandi, hadise ke kite hadise sahante ɲa. قال أبو عيسى، Abu Isa, Imam Tirmidhi, a ti, هذا حديث حسن صحيح. Ke hadise kun hadise sire ɲa na sahante ɲa. وقد روي، a ti da hadise ke filla mi da laxani, عن النبي صلى الله عليه وسلم رخصة في ذلك. Baka annabiya neman do muronga kamma nondinde nanti Alla yi ɲaana jangu maxa an na salli tay. Ay harsa nga da ko hadan moxo be a ni kanuyen ga na giri. Ay talle an nan calli tay har bane suntay. Na toxoti nan calli tay ke fumbe ga da xoni, a ya ni for sobera yi ɲaane yantatu. A ga na xuranda nan sobentay. Walla fontan maxa ya ga fe. An ga tu i tan nan calli ti yirancenne, yirancenne nga maxa. Yirancenne nga nta maxa, an man deber. An salle ɲa wal. Walla ni yiranco binte ke yaro na salli tay. An yiranco binte ke yaro na salli tay. Har ga na ɲi fuqaye ni ɲogoni gati an bore ne, an duro na salli. Ha? Ken lanta gemme. An na salli Alla wuranga sella. Ken xa yan xotonta, nan calli ti yiran cobinte. Babun, ke follaqe, taga fumbe fatampantini, ذكر ما يجوز من المشي. An foɲa konŋo danŋa, fumbe ga tello danŋa gelli terende. والعمل, a do golle, في صلاة التطوع, o nda ɲi barajin callen no. Nta xa danŋa barajin calle, i ga ɲaŋana ku digamu meni konŋo, muradin peti, nanti barajin callen ke an cogo ɲani, moxo be gana linganda an na deberi. Ay gemme. Farla ɲani anta gemme. La, kebe ga farla bonondini, ane barajen xallen bonondi. Ani a ta barajin xalle, a ɲimmi a fete nan bogu mi anti ande kini Alla. An ga to an na ken korosa, an na sa korosa, a ɲa problème ni ken ŋa. Ken ɲa ni ga ɲaŋana, ku meni konŋo xo ken ko to ga do wara hadise ngeti an ga na ɲi kara fayini, a na ɲa barajin calle. A na maxa ɲa farlan calle. Ay muradin niya, barajin calle koma ɲimmi a fo. An ga na sironda, an da sironda ɲimme da. An ga na bononda, an da bononda ɲimme da. Ken ɲa ni i ga ti barajin calle. Noye ken do ken ɲa batte. Parce que farlan callen ke an ga na ken bone tonŋa ɲana la. O na Alla ga na tema, amma bonondi bane de, nanti a bono, a bono, ken pe de. O na Alla ga na xa, manne an ga da bonondi. Ken ɲa ni an xalle. Wa illa Allahumma, a su na ri in kollan noxon ŋa, i ga ti salle, salle ɲanta. Kebe ga farla bonondini, a ya na nafila bonondini. Kebe ga farla ncirondini, a ya na nafila ncirondini, ganta ti fi dantan. Nafila, ay tellanda ŋa har Alla ga sikki an nan taxu farla ay. Alla ga sikki su an ga na taxu sallen ta maxa. Nafila, ay telle an cetunten na salli. Lin, a na ɲi Alla yanqani ɲa. Farla, an ta tellanda ŋa an cetunten na salli su ma kori. Ken moxo wa ni, nafila, Alla yi nafilanti Alfatiya bane. Haranga ma sora do aye joga kan. Farla, deberindi moxo ɲaana yi, i na ti ku arkannu an na Alfatiya do sora ɲa. Walla an na aye joga kan. Idan an ta tewnu an ga toxon. Xo salli fana ŋar kamponon pilli an ta tewnu an ga nta fo jokko Alfatiya kamma. Mangana kori. Laxasara ŋar kamponon pilli kundu. Futuro ŋar kamponon pilli kundu. Sofo ŋar kamponon pilli kundu. Fejiri ŋar kannon pilli kundu. An na fo jokko Alfatiya kamma. Illa Allahumma an ga na konta. Ay fofo tanganten tammaxa Alqur'ani a ga fete Alfatiya bane ya falle. Ken ŋa xatan cikki an na Alfatiya bane ya xaran. Xa a ga na ɲa nafila har Alqur'ani mumancu ga na ɲa ɲimme, ay tellanda ŋa an na nafila ti Alfatiya bane. An na sigi, an na bane xara, Allah akbar, an nan callen cu dabari. Na ɲi an ta fo jokka kamma, har bane sunte. Ani a ta sikke ŋa na gillo, a baraje ɲampumu, sikke ŋa na dofo. I ti salle be a ga n po sallen cu, tulul qunut. Salle be a sikke ŋa gillo. Yo, sikke gille do kara fayi rave de. Sikken xa ga na gillo a do kara fayi, ken ke ya tallan bono. An ga na dofo ni an ga man karan paya ya pos. Idan, ken bire, i ti golle an ta sahana, an ga na hawti an ga ti Allah akbar, salle. Terende dagana liye, an ta sahana, an ga hawti an ga ti Allah akbar. Ganta ti fumbe ra ga tonŋo. Golle be daganten ganda. An ga na ɲi sallen noxo, gollu yogoni ri na ŋa i tellanda ŋa an na sallen arrêté. An na golle ke deberi mangan dugu ta birade an na ri continuer salle. An calle ke an ta bon. Ay ɲaana gajaŋe, har sere be ga ti an kaane kutundi sallen ŋa. An ga salli nan do sutura lo du kaane yogori a ti dangi nan do sutura ke naxa. An da tuyindi nan tan callina baradi men taxa. Kelle ga i telle an nan naxane ɲatu. Kala be gan xanne nan na bege an na yeton kodo. Kiripu an na xene. An da na ke ɲama fina. Ken bire an na ri continuer an callen ŋa. An ga da arkan nuku be ni salli. Yiri ganto yino yandu. An ga na duta an na ri an na continuer an calle. Ke moxo ani ɲanto ga na ɲi teŋini an ga salle. Walla i teŋini sere tana yi. Arantan pamunu xo lemine denan dumbe katu kumme xawara. Ma denan dumbe i teŋini kumme yi, gede yi, ma yimbe, ma kumme xawara. Walla nga sallini kaccinten ti xenna ŋa. An nan callen arrêté ne an da kaccinte ke na labandi fina. Ken bire an na ri continuer an callen. Gollu yogoni xayeyi, ken ŋa an ta sallen cigindini. An na deberini an ga salle ke noxo. An ga sallen noxo ŋa kompen coxonten ŋa ŋa. A sun toxo kompen polla ken ŋa na ɲi tankane. Sasa an ga fo noxo yi fo lakken kat. Ha, ken ŋa xati an na terendi lamanne deberi katta kompe ke fo lakken ŋa, an na wuɲi a kamandan. Wuɲinde ke ken ni golle ɲa, terende ke ken ni golle ɲa. Ken ŋa an tan callen bonondini, ama jere xa an na salle ke arrêté ya. An na deberini salle ke noxo ɲayi. An na tere katta kane i fonne, an na fo lakke ke wuɲi, an na yille falla ɲillene, xanti filinken de. An na yille falla ɲillene kattan cigire xe, an na continuer an calle. Idan kummeni kundu daga kara fonne, daga teye fonne, haju la ɲara. Idan ken ŋa an ta salle bono ni har ga na ɲa golle ɲa gani, an ga deberi salle noxo. Idan ken ŋa an bana farla ɲani, an bana nafila ɲani. حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف، حدثنا بشر بن المفضل، عن برد بن سنان، عن الزهري، عن عروة، عن عائشة. I da hadise lago ma Aisha, قالت: جئت لي ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في البيت. N da Allah fare ɲi neman do muronga kamma ga sallini kompen noxon ŋa, والباب عليه مغلق. Fo lakken taxinde. فمشى, Allah faren tereya. Nan daga fo lakke ke sagata a kane. حتى sage a sagi kati place na xati. Aya falla ɲille nan daga sigi salli xen. Atu ووصفت الباب في القبلة. Ati kenda ɲi La shakka, a ga na ɲi haram palle, Allah yi wuɲini xantan palle fayini anta filinkene. Nan palla ɲille, na fo lakke ke, nan kittende ni falle, na wuɲi. Gella la ga ken deberni, ay har bane sunte. A ga na ɲa fonkaran xaya i fonne, nan tere katta te ŋa na wuɲi, har banen te. A ga na ɲa noge ɲa ken moxo bane, nan ten kat noge na wuɲi, an nari an cigire ŋa har banen te. Bo fumbe ga xo kummeni moxo ken moxo bane an fofon te. Ken ŋa anta fofo bonon nan calle ŋa, anta fofo torono an calle ke. Ke hadise kundu, hadis sire ɲani Abu Dawud da bagandi, Nasai da bagandi, Ahmad da bagandi, i ti hadise ke kite hadis sire ɲani. قال أبو عيسى, Abu Isa ti هذا حديث حسن, ke hadise kundu hadis sire ɲani غريب, hadis banan ke ɲani. Ot hadis gharib, a yani sere bane ga da hadise be laxami. Ken banan ka xa a ma ɲa tabaqa bane, ay a ma ɲa sigire bane. Sahaba ni sere bane an do ko, sere be ga dutu sahaba maxa sere bane an kite, ke be ga dutu ken maxa sere bane an kite, ke be ga dutu ken maxa sere bane an kite. Ma hadisu nga safene, ay hadisu, in kunya hadis gharib. Idan i ga na ti hadis gharib ta, a yani hadise be sere bane ga da filla. Babun, Imam Tirmidhi ti ke follaqe, na toxo ti nda ti babun kutubul hadis ni ku, awre yani هذا باب، هذا باب. Xabaru ɲa ni li mubtada'in mahzufin. Xibare ɲa ni, joppe toxo nda, joppe toxo be ga da xonundi baka safande ke. Ke ɲa ni ke follaqe ya, i fatanpancini ma dhukira, i ga da fumbe ko fi qira'ati suratayn fi raka'a. An na soro filli xara arkan baane. Ay sahana ba, nta sahana ba, eyna. Ay sahana. A ga na linga nda ŋa, an na Alquran mancu xara arkan baane. Allah ga dangasu. Ay sahana. A ga na linga nda soro 10. A ga na linga nda soro filli, soro sikki, soro naxati. Har baane suntay. Ken xa xadi, o nta tini kammu do wure duwa. Hanafiya gan ko ɲa problème ni ken. Nanti an ta Alqur'ane kammun xaranŋa, an ga, an ta joŋana kammun xaranŋa, an ga ri ni wure dun xara. La Bilali ga digame be ko ani, digame su ga Alquran noxo ŋa laqqen ga jofe, an ga na xara Alquran ɲa. An ga na ɲi salli. Sayyidina Bilal danŋa, an ga na trompe suratu Tin, a do suratul Asr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ke ti وتواصوا بالحق. An da surati Tin wutu. Waliya kan nanti أجر غير ممنون. An na ti وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. A ken da ŋa sire ɲaana har samu bon. Alqur'ani. Xa, Alqur'ane ku ŋa gomunten ni ya, fofo su an na ko, a ga koŋi rexe de. Gella ga na ɲa an ga trompe ya, amma tu. Har baane nta. Xa gella ga na ɲa an ga da tu, ay an na ɲille katta, digame ke an na sebetindi. An na suratu Tin na timmandi ti mey, ken ɲa ni fumbe a ga n pasamunta. Ken ɲa ni fumbe a ga n pasamunta. حدثنا محمود بن غيلان، حدثنا أبو داود، قال أنبأنا شعبة عن الأعمش، قال سمعت أبا وائل. A'mash da hadise laga ya ti da Aba Wa'il mugu, قال a ti سأل رجل عبد الله عن هذا الحرف، harfi. Nanti sere yogo an da Abdullah ibn Mas'ud tirindi baka ke harfey. Ken sere toxo ɲa Nahik bun Sinan. Nahik bun Sinan. Ay an da Abdullah ibn Mas'ud tirindi عن هذا الحرف, bakke ke harfe kundu. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti غير آسن, surat Muhammad. Asini ɲa ni ba? Aw yasini ɲa? Ya ɲa ni ma a ɲa ni? Asin aw yasin? A ri jaabi a ti Asin. Surat Muhammad. A ti xati ŋara laxe ɲa, a ma faraxi, a ma molso, a ma yille, a ma begi moxo. Aljanna xati be ga wurunu a nta molso. Wara laxen xa ni ken nta gilli xaŋayi. Yogoni na ti xaɲe. A ya ni fo mumun kombo. Ken xati. Xati fabricante ɲa ni, a ga wurunu xo fammi. Allah ti a nta molsono, duna xalle ke a molsono. A ken ni moxo ke abada xati xaye. Ken ɲa ni asin, غير آسن. A ti, غير آسن أو ياسن. Yala Allah da manne ko aye ke, a ti Asin ya ba, ma ti Yasin. Abdullah ibn Mas'ud ti Asin. قال, ken palla ti danŋa, كل القرآن قرأت غير هذا الحرف؟ An da Alqur'ane su xari moxo, a ga feti ke harfe baane ya ba? قال نعم, a ti. N da Alqur'ane su xara ŋa su tu. Yere bani ya ni nganta. A sini wala ya sini. Gella kota ken xa ke fiya xa tuwa. Nahik bun Sinan. Anda Abdullah ibn Mas'ud tirindi key. قال, ati إن قوما, soron ɲogoni, يقرؤونه, i ya Alquran xaranŋe, ينثرونه, i ni walla me kamma, نثر الدقل. Xo an ga na ɲi korindini, ma an ga na ɲi fesindini. Allah fanga maxa, an ga fo biren do fo siren bakka me. Fo bire ke ga bontene moxo be, a ga telle soxo. I ga na Alqurani ni walla me kamma i kundu, a yi nta xaranŋa ti moxo. A yi nta xotte bugu moxo korosi dakala an tamari bure. Walla Allah i tini gije, a ga na ɲa yille ɲa. Teme ke ga korindini moxo be, a ga fo buren do fo siren bakka me. Walla lafa ke ga fesindini moxo be, a ga fo siren do fo buren bakka me. Yogoni xanda ɲa Alquranen xaran kundu ɲa, ni ni berger gunu. I ni walla me kamma. Nasara ni sedinde. Inda ko Arabin digame, aya ni digame be xencen da dugante, ya do sugen bogu me wure, sugen ken xencen te ɲa. Xa nasr, i ga ko ŋa Arabin xanne, digan juppe ɲani, ay xo soninke nga tini tali. Digan juppe ɲani, xa xencen te fe. An ga tini, an ga na ko a gilloye ŋaxi, ar fu ɲirgeye njate, an xaw ɲaana ke, an xaw ɲaana, xo sugen mo. Sugen ke, an ga digame su ko ŋo sigire xe su, a xencen te ɲa. Danŋe ke xa timi moxon xencen te ɲa do digame ke xannen batte. Ke ɲa ni a ti ينثرونه. I na Alqurane woyiniya. I na Alqurane wallo walle meya. I na sedde me kamma نثر الدقل, xo fesindana an ga na ɲi fesindi na temeri buren do temeri siren bogu me yi. A ga temeri bure ke sedde me kamma i moxo be. لا يجاوز تراقيهم. I xaranŋe ken nta dangini xori ngurubo. Ma i xan xotu ku, ma i xan ɲimu. A ya ni xaranŋe be i ga nta taxasini, a nta gilli sondon me, famuye nta dabande. Digame ke a nta i nenen kamma i ko. إني لأعرف السور. Abdullah ibn Mas'ud to ku xaranŋen peti ke ŋa, nke ŋa hari sorontu. النظائر, soro beni gani mellemmo, soro beni gani jogo. Allah fare ŋa kembiri a ga na ɲi sallini, ar kampana a ga ke sora xaranŋa, ar kampillandi a ga ke sora xaranŋa, lada. Abdullah ibn Mas'ud ti bane sutu. O xirsu, i ni fo gebe deberini katto ga famunu. O re simma fo ma ɲa. Amani. Soxo fo dura coro wani mayi. Futuro durancoro wani maxa yi, i gi xara. Fajiri durancoro wani maxa, i gi xara. Allah faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, tampille sora yani Alquran. Faren ga ɲi sallen paraxuniya. A wure feti anti walla tani yogonde a ga telle fotana xara, a wure feti kene de. La. Ayi walla tani yogoni a na daga fotana xara. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam. Gella ga da fajirin callen joppa, fajirin no do sunna ke, raghiba al fajr. Fajirin sunna ke. Dingira dantanto wani maxa gi jokko al Fatiha kam. Dingiro sikki Alquran noxon ŋa. Suratul Baqara aya, قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم, wala Surat Ali Imran xalle, وما أنزل على إبراهيم, ila do ala bani yani na. Fajiri ŋar kampana. A ɲi ku ayeni ya jokka kamma. Kenge fe sukuli ay halka su. Fajiri ŋar kampillandi. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء. A ga surat Ali Imran. Allah fare ɲi ken ɲa jokka kamma sallallahu alaihi wasallam. Ken ga fe su قل هو الله أحد. Futuro, a sunna ŋar kannun pilli. Allah fare soro filli, a ɲi ku ɲa jokko a kamma. قل يا أيها الكافرون arkan pana, Al-Fatiha falle, قل هو الله أحد arkan pillandi, Al-Fatiha falle. Tawafu ŋar kannun pilli ken moxo bane. A wure fe Allah nta fotani jokki kamma kuwa ga fede. No, Allah i ku walla na fotani jokki kamma. Xa faren ga dume kebe sallallahu alaihi wasallam a ga debarni kuwani. Ken ɲa ni. Ama xawa kiɲene. Xo ɲimme ga da fi, fi yogo ɲimme ga tewe ya ga ɲangi jo. Debe yogo nte debe ke toxon ko. Almami manke, a meri misiden, almami remplace a ɲan cali. A da sora tana jogo Al-Fatiha kamma, almami kebe ga sallinti lada fe a ga ken jokka kamma. I ti intay. Onte key. Gello kisimeni. Sofon ken calle ar kampana ini ke sora jokka kamma. O samay wa tariq, an gante ke na no almama guna. Wa samay wa tariq. Sofo ar kampana. Ar kampillandi wa tin wa zaytu. Wono kuwatu gelli, gellan kisima. An pabanu kuwa kam. Lenki an ken remplacer, an daga sowa kurumba gara. La shakka, Ummu Atiya, a ti surat Qaf wal Qur'an, i ma taxu sere wure ni xaramundi. Allah fare a gibe a ga xaran na juma. I ga da tanga da ba. Idan nga mul na funde kota ayani na xancenin ke immiya ɲi ɲekke almami ni nga kembire. Onda sigi su qulu wallahu, qulu wallahu, qulu wallahu. A ɲi maxa qulu wallahu bane an Alqur'ane ke ta ba. Ndanga no a xoninte ɲana ma xawa ɲana. An xawa faraxunu a xon ke ga faraxunu moxo. Ga ki na qul wallahu xara, kumbene na ke xara, tatana na ke xara, tatana na ke xara. Wala min ɲimme ga jofen kitabu. Kenda, ken ŋa xati nga ken simmana ndanga into tuwa, jaxi ɲanta tu. Jaxi ɲanta tu. Idan wa min huna, Alquran de i to danga. Allah nta Alqurane su kitana su, manga na su xara. Allah nta Alqurane mumunten kitana su, manga na su xara. Xa ay tellandan xa na parti yogo sugandi anga ken xara. Ha? A sunto Allah ganta parti bane ke danga. Allah ga parti kebe da sahabe ni kundunya. Sahabe ni soro be ni haqqen ga ni maxa yeri tanga kunyani i maxa duran deberinte. I ga xaranga, i ga yille yillene, i ga sagandini. Ha? Idan, na toxoti tuwaxu ke ga no, o ku maxayi, moxo be sasa, har lemina lamanne laga Alquranen tangana. Ken ŋa xati kundum be. Ken bire an na Alqurane ke su kita yimme, ken ɲani problème, an ga na su kita sere be gan xaramunde, ken ɲani problème. Ha? An na yogo a ɲini, a ke lay ke parti da, an na daga xarano ku, an na yogo tana muru, a ra ga parti tan danga, an na daga xarano ku. An toxo, o ku xalle ke moyintengeni, an ga na parti yogo xarata, parti yogo a ɲimme ra i du xaramundini. An toxo kundu, parce que mbire tuwaxu ke ma no xo kundu tombu nga yi, a do fatahanin do kasaranin do dammanin nga yi, kunno kuwa xalle. I ku ken bire ken tay, an na arabe ke, an na tunu arabe ɲa yi ta. Ba do ya, an ga xile ke yani, an na tunu kundu ɲa. Ba, a do na, a do ya, a do ta. Fo fontono a gi bakka me. Gangu ku bani an nonta. A ɲaana tunu baɲani ke, a ɲaana tunu taɲani ke, a ɲaana tu kiya. O kuwani, o wada tagumancon kita, ba o do tombi bane ra wure, ta o do tombu filli ro kammu, ya o do tombu filli ro wure du, na o do tombi bane ro kammu. O na maxa simananta, a ne li kundu, a ne meri kundu. A rebelle sirin petike. Tuwaxu ɲando jofande. Na. Santeya. Ti farenga da sahaba be xaya gani sallin ti sahaba ni nga ga soron jokome. A santeya. Na. Ay, a ti, إني لأعرف السور النظائر التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرن بينهن. Abdullah ibn Mas'ud a ti ŋa sorontu. Soro be gani xawancalle moya gani joto. Ke jota ko feti gilloye do dofuye. Banoye ɲani mana. Ayani anna aye wutu ar kampana nga doke ada Adama qissa ɲa ko ar kampillandi anna aye tan wutu ada Adama qissa ɲa. Walla ke aye gare kite be ko ke xada kemme ya ko. Ay i ga rono mey moxo be. Ana ɲi ke i do ke, ke i do ke, anna ke xara ke arkanne, anna ke xara ke arkanne. Nazair ke ɲa. Nazair feti nanti soro be ni ga ɲokko gilloye, walla dofoye, walla aye yirige, digamen to do ken. Soro be ni geni mellemmo, التي كان رسول الله, soro ku be ni Allah fare nga صلى الله عليه وسلم يقرن بينهن, a gi sonini mey. A gi xaranga dome, salle su a ga na sigi. Sofo ngar kampana a ga na sigi, a ga sora be jokko Alfatiya kamma, a do ar kampillandi a ga sora be jokko Alfatiya kamma. قال, a ti, فأمرنا علقمة, a ti Alqama do ɲamari. Alqama Abdullah ibn Mas'ud xaralle mondu banan be yani. فأمرنا علقمة, o do Alqama ɲamari, عفوا. فسأله, nantana Abdullah ibn Mas'ud tirindi. Kuncoro, kancoro. Ɲatu, o nda yille katta Albani Sifatu Sala. Parti yogo yi no ŋa a ga do soro ku su yiri ga no ŋa. Nanti a na ke do Abdullah ibn Mas'ud ti ke sora do ke sora, ke sora do ke sora, ke sora do ke sora. فقال عبد الله بن مسعود ti 20 سورة من المفصل. 20 sora ni gelli Alqur'ane sora depu. Ay sahana nanti sora depe. Ha? Ngana ti même sora lemme ya, muradi fati nanti sora ke roxe ɲa. No, no do sora depe ɲa. Ken xanan pura. Ay sahana nanti sora lemme. Anta saha. E mande, soninke fe ya. Ha? Sora depu. Xan mullona arabe ɲa ko ketab. Walla wono soninke ɲa ko. Ha? Ha? Soninkon kuntini sora lemu ɲa. Walla? Ha? Muradin sora deppe. Ha? O ga na ti sora deppe, muradin sora lemme. O ga na ti sora xore, muradin sora gille. Onta do nanti ke sora an xoro ke sora. O muradin pet ke. O muradin ni ke sora ya digamen nan pum. Ke sora fulare. Idan xa katiɲana moxo so ga na kata feserin do arabe mbatte gello ga na ken do wer fo burente. Araben tini sora gille ɲa, a do sora deppe. Anta tini sora xore do sora lemme. Ha? Xa xannunŋa, konŋi moxoni ndanŋa, konŋi roxo ndanŋa, konŋi haqqatini ndanŋa, yi bakka me wure digamu. Basi nke ke ŋa tu, soninko kubeni ga bire, i ga tini Wagadu, an ga na kungirindi sasa. Inta fo famu no ga soninke yebe ko. Arba ni inta famu. Parce que xanne ke yimme mu ma ɲa n déplacer. No, haro be ni ga birene sasa ta. An ga na yogo wutu na deni xaɲaga, a ma bire noxu su, a ga feti Gajaga. A ga na daga n raqe ɲa warana, a ga yaxe muɲini kati kundu. No, hari Gambi be ga ma latoye. An yaxe ɲa dandana kati kundu, a gi faye, digange be ko mini, anta famu. No, parce que Malinke ɲa. Anglais ɲa. Gambinken xa ga na ri yere, a ma dom yere bira. A xa ga na ri yere Français nkulle, Français nkuro kiya. A ga ko ŋin do Soninken noxo. Ke ɲa nan ta ho famu. Nga fin telle Gambi taxa de i na ti kurondo me, na man famu ken. Ha? Injo ga de i na ti talla. Talla nke, nke de simma taɲani ken, taɲan lon ken, xa yimbe ngaro, yimbe ngaro no fumbe. Ti ke ɲa toxon talla. A nta har bane famu. Mais min ga ɲaŋa noxo ɲani birabe, nga da digan xannu ku tengi 40. Ma hari nke yimme kudo, i na ketin pamu, ncage i digan moxon deberini. Ya, ngana i sefene kambiyan ken danga. Ndigamunu kambiyan ko nga digamunu moxo be, ay, i ga digamu beni kon. I ga digamunu moxo be kempe, mais i ga digamu beni kon. Nxanu kuɲa kon. Har tani yogoni ne essayé ne, i ga anglais ni beni rono, Soninken noxo. Ha? Na anglais mo ke ro na, ro a noxo. Na toxoti xaramunde muradinniya, an xaralle man nan pamu. Ke ɲani a ti 20 sura min al-mufassali, 20 sora i gelli sora depuku. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرن بين كل سورتين في ركعة. Allah fare ni a na soro filli su soni me arkande. Salle su a ga na sigi, a ga sora be do sora be sonni me i sugandinto ɲa. Sallallahu alayhi wa sallam, an na ɲi soxu fo, a na kuwa sonni me, futuro, a na kuwa sonni me, sallifana, a na kuwa sonni me, laxasara, a na kuwa sonni me, suxuba, a na kuwa sonni me. Sallallahu alayhi wa sallam. No a wure feti xa nanti tani yogoni anta kunŋa Allah, a ga telle fotana xara. Allah farende Suratul Araf xara futuro. خلوا بالكم. Suratul Araf. Ay ke fina golli legerinton xa. Be sahaba ɲogo salli legerinte be a ga da salli do Allah faren batten, Allah faren do Suratul Araf ya xa. Sahaba yogo Suratul Mursalat. Allah faren di ke ɲa xara, sallallahu alaihi wasallam. Ke hadise kunda di sahante ɲan. Imam Bukhari da hadise ke bagandi. Imam Muslim da bagandi. Abu Dawud da bagandi, Nasai da bagandi, Ahmad da bagandi, hadise ke kite, ita hadis sahante ɲan. قال أبو عيسى، أبو عيسى ti هذا حديث حسن صحيح، ken hadis sire ɲa a sahante ɲa. باب، ke follaqe kundu, ما ذكر. Haqatin kiɲe. Haqatin kiɲe. Idan ken bire wona sigere. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.